A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc Fi^li^bin Guoqv naaiv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yiem haaix Tin-Hungh heuc jienv lorz meih, ninh hnamv haic meih, maiv oix bun meih dingx laaih. Meih hiuv nyei fai Tin-Hungh korv-lienh hnamv meih, maiv oix bun meih gorngv jauv yiem naaiv baamh gen. Oix zuqc goiv hnyouv nyiemv zuiz zoux horpc Tin-Hungh. Gorngv meih goiv hnyouv, Ziouv zungv bueix zipv meih nzuonx. Ziouv duqv njien-youh orn-lorqc haic yiem Ziouv nza'hmien. Meih namx hnyouv yaac leih go Ziouv Tin-Hungh. Caux ziangh hoc aqv, jiez sin daaih nzuonx lorz Njoux Ziouv. Meih yiem haaix, Ziouv Yesu. Naaiv yie zanc mienh muoz-doic, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aengx bun qangx mbuo duqv lomh nzoih nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv orqc. Meih yiem haaix, naaiv se Meiv Guoqv mienh muoz-doic yietc zungv daaih gapv zunv koi wuic wuov orqc, benx ninh mbuo nyei houc dauh nyei waac. Meih yiem haaix, yie yiem haaix. Yie gengh nyei yiem zuqc dorngx dongh wuov haih hlo yiem Ziouv Tin-Hungh nyei jauv nyei fai? Nor mbuo gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic. Maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo yaac haih duqv muangx naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Nor orqc, mienh muoz-doic, ih hnoi se benx wuov nqa'haav laai wuov hnoi, dongh wuov mbuo oix duqv haiz naaiv norm houc dauh aqv. Meih yiem haaix? Hnangv naaiv tov Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei tengx mbuo. Ih hnoi bun mbuo za'gengh nyei haih bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, yaac gengh nyei zaah mangc gaax gorngv mbuo gan Ziouv Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix nor, guaix gan hnangv fai, kungx yiem nzuih hnangv fai. Mbuo hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor, orqc, kungx guaix doqc hnangv fai, kungx la'guaih muangx hnangv fai. Fin-saeng gorngv orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei waac se mborqv njaaux mbuo, gorngv hemx njaaux mbuo, zorc mbuo, bun mbuo nzueic daaih, bun mbuo zuangv hnangv Ziouv camv jienv faaux. Hnangv naaiv orqc, se gorngv mbuo oix nzueic, oix zuangv Ziouv Yesu nor, bun mbuo koi mbuo nyei hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo nyei maengc. Zeiz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei fin-saeng se benx wuov Taiv deic fin-saeng. Nor maaih deix mbuo haiz ninh gorngv deix Taiv waac zorpc jienv orqc. Naaiv se gorngv haaix dauh mienh muoz-doic maiv bieqc hnyouv nor, fiev naaic daaih orqc, gorngv naaiv joux waac nyei a'leiz haaix nyungc. Dongh wuov mbuo muangx fin-saeng gorngv naaiv lengc jeiv orqc, fin-saeng gorngv taux wuov hepc nyei gaengh, bun mbuo zuqc yangh hepc nyei wuov diuh jauv nor orqc. Mbuo lomh nzoih caux jienv wuov Meiv Guoqv mienh muoz jiu-baang baaux naaiv diuh nzung orqc, Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv ninh nyei waac se hnangv i maengh nzuqc nor orqc, haih paaix taux mbuo nyei hnyouv mbungh fim la'haaix. Hnangv gorngv mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac daaih mv bun Tin-Hungh nyei waac tengx goiv mbuo nyei maengc nyungc nor, mbuo haiz liuz ziex nzunc ziex nzunc yaac haiz liuz daaih dongh wuov hnangv orqc. Weic zungv juangc jienv baaux diuh nzung oc. Tin-Hungh nyei waac, ziangh jienv nyei waac, za'gengh maiv jangx, haih tengx duqv mbuo, yaac gauh laih jiex i maengh nzuqc laaix, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh, nzopv taux mbungv fim, nzopv taux mbungv daauh, siemv zuqc mbuo nyunc, mbuo hnamv nyei sic, dauh dauh Ging-Sou, Tin-Hungh ceix bun mbuo. Ziouv Yesu nyei waac naaic hnangv daav dueiv, hmei nquaah dueiv naaic eix leiz mbuo zoux maiv horpc nyei dorngx ninh oix tengx mbuo daav nqoi. Mbuo haiz Ging-Sou hemx mbuo maiv zeiz da'nqaang mingh hemx fin-saeng maiv zeiz. Se gorngv hiuv Ging-Sou nyei mienh oix ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix ziangh fai oix yiem Tin-Hungh nyei za'eix gu'nyuoz nyei mienh aeqv, oix zuqc wuotv mbuo nyei hnyouv puix Ging-Sou, mv zeiz aaux Ging-Sou nyei waac daaih puix mbuo nyei hnyouv. Ih zanc gunv zoux gunv maaih mienh oix koi siang-jauv mingh tin-dorngh, oix lorz jauv-wingc. Ging-Sou njaaux baeng zaqc mingh hnangv naaiv zoux oc. Ninh mbuo gorngv aqc haic, cingx daaih aaux Ging-Sou nyei waac daaih puix ganh nyei hnyouv. Ih zanc za'gengh nzaeng, Janx-Taiv deic-bung yaac nzaeng, yiem naaiv yaac duqv nzaeng mv nzaeng mv hiuv. Mbuo deic lamh naaic ceng Tin-Hungh duqv nyei saah? Nanv jienv mbie mingh, hopv jienv mingh deic lamh ceng Tin-Hungh, haaix dauh duqv njang-laangc? Saadaan gorngv horpc maiv lorqc, naaic meih ceng Tin-Hungh dongh naaic aqv nor. Tin-Hungh gorngv guv aac, meih naaic mv zeiz lorqc, naaic ceng zuqc wuov dauh lov meih loh. Saadaan a'hneiv gau mbaix buoz, zuqc mbaix mbui deix oc. Mangc gaax, Tin-Hungh aac, mangc gaax meih nyei dorn, mangc gaax meih sieqv, zoux gu'kuotv ngorc ngorc naaiv zoux naaic, mangc gaax naaic. Naaic ninh hoqc yie, ninh mv zeiz hoqc meih aqv, mangc gaax naaic. Saadaan saac yie Tin-Hungh, laaix Tin-Hungh nyei naamh nyouz hnangv nor naaiv maah, hnangv nor zoux naaiv maah. Mv baac mbuo daaih gorngv mbuo ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ga'naaiv Tin-Hungh a'hneiv. Saadaan a'hneiv, maiv zeiz Tin-Hungh a'hneiv. Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei waac daav dueiv mbuo. Haaix norm dorngx maiv nzueic, ninh oix bun mbuo zorc nzueic, puix ninh nyei hnyouv, horpc ninh nyei eix. Mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, horpc Tin-Hungh nyei za'eix naaic, mbuo ganh duqv longx. Maiv zeiz Tin-Hungh duqv longx oc. Maaih ziex dauh gorngv Tin-Hungh เอาเปรียบ gauh nduov hnangv. Janx-Taiv waac cuotv deix loh, เอาเปรียบ hnangv nor gorngv aqv. Tin-Hungh naaic douh ganh duqv longx, hoic yie ndongc naaiv kouv, zei ziex nyungc nyei mv duqv zoux. Nzaeng, maaih deix gorngv mbuo zuqc jatc ngaan, zoux hnangv deix ga'nyiec nyei mienh. Yie norm dorngx Ging-Sou njaaux naaic, weic baeng mienh bieqc daaih caux mbuo sienx, sienx Yesu camv deix. Mbuo zoux duqv muonc cun aqv, mienh maiv haih daaih caux mbuo sienx Yesu. Mbuo zuqc zoux cou deix. Siang-njaaux wuov jauv mienh gorngv mbuo mv deix naaiv benx Faa^li^si, gorngv hnangv mv ei jienv zoux. Hnangv ninh mbuo naaiv bun Yesu zoux nzengc, mbuo baamz zuiz sueih mbuo baamz, cingx daaih horpc mbuo nyei hnyouv yaac horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ninh mbuo gorngv mbuo hnangv haaix nor hnamv. Ging-Sou waac daav dueiv se dongh maiv horpc nyei dorngx ninh za'gengh baeng zaqc gorngv-hemx mbuo, oix bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih zoux horpc, bun mbuo haih zoux longc mbuo nyei maengc naaiv yiem seix zaangc naaiv haih bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, haih bun ganh dauh duqv orn hnyouv, haih bun ganh dauh zuotc mbuo nyei nyungc. Gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei eix nyunc bun Tin-Hungh, daav dueiv nyunc bun Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih qaqv haih guangc dongh wuov maiv horpc nyei jauv. Maaih ziex nzunc mbuo doix-dekc Tin-Hungh, doix-dekc Ging-Sou, mv baac mbuo zorqv zunh doz mienh daaih hnangv nor faaux nzaeng hnangv nor zoux. Dorngh dorng nyei dorc mv zeiz nduqc dauh gaeng jienv dorc oc. Haaix norm jiu-baang nyei mienh oix bun Tin-Hungh nyei waac daav dueiv nor, wuov norm jiu-baang mienh fin-saeng mv nangc zuqc dorc camv. Mv zengc aqv lorqc. Se gorngv wuov norm jiu-baang nyei mienh ba'laqc oix ei ganh nyei eix zoux wuov deix naaiv, fin-saeng zunh doz gorngv gorngv ninh mbuo, yietc zungv gapv zunv daaih nor qaqv qaqv nyei dorh fin-saeng daaih gorngv aqv. Naaic ninh naaiv wuov nzunc zunh doz daaih gorngv yie, naaiv wuov nzunc yaac zunh aengx gorngv yie. Fin-saeng naaic daaih kungx hemx yie hnangv, mangc jienv yie gorngv weqv. Yie mangc jienv mbuo gorngv nyei lorqc, mv baac gorngv mbuo zoux duqv horpc, gorngv mv zuqc mbuo. Maiv baaux ndiangx yiem naaiv, mbuo yiem huaav wuonh fei fin-saeng wuov maiv baaux biouv ndortv mborqv duqv zuqc nyei fai? Meih mbuo mv oix Ging-Sou hemx se mv duqv cuotv wuov norm dorngx mingh, Ging-Sou maiv hemx aqv. Yie ziouc yietc dauh yie, zinh ndaangc naaic, gengh maaih Tin-Hungh nyei fai ni, buatc mienh ndongc naaic zoux duqv ndongc naaic hnangv hungx hnangv, yiem sien lorh, wuov zanc yie nquin gangfu mangc หนังจีน, nongc พันเมน, nongc พันมือ cuotv loh nor, lungh muonz yaac mingh aqv loh. Mingh go gau zueiz cie, mbuo yaac maiv suonc duov cie zueiz go gau mangc หนัง, oix gau ndongc wuov hnangv. Hnangv nor, yiem gau yaac haiz, gorngv se maaih leiz-baaix dorngh yiem wuov maengx, oix zuqc bieqc cie mingh i dorc cie nor, mingh mangc หนัง buatc nyei. Ei, leiz-baaix dorngh ndongc naaic nzueic wuov mangc gaax nor, bieqc mangc คริสตจักรอิมมานูเอล aac. Mingh taux bieqc mingh aqv, mangc daaih hmien fangx zeiv nor, ndongc naaic daaih hnyouv longx nyei lorqc, yaac gox deix nyei mienh aqv. Hemx yietc donx yie, lorz mv duqv jauv cuotv nyei, nquaqv sin biaux laeh yaac haiz daaih nor gorngv mbuo maiv hnamv Tin-Hungh. Mbuo maiv hiuv Tin-Hungh, maiv sienx maaih Tin-Hungh, mv baac mbuo zuqc zoux daaih hnangv hungx deix, zueih hmietv diqv dien nyei aqv. Siangx daaih ga'naaiv, aav dangh mbuo aengx bangc liuz nyanc donx loz-aanx niaa, die jienv waac duqv zuqc nyei lorqc. Muangx ninh hemx yietc donx liuz, dangh caux ninh nyanc donx hnaangx, mv baac mv nangc kuv lorqc. Mv gauh hemx gauh nzuih zaamv nzengc nor, joux waac wuov oc. Mingh loh, fin-saeng naaic ndongc naaic ciouv naaic, hnamv daaih, gaax mangc mangc gaax, aengx yangh wuov diuh jauv mingh buatc maaih norm leiz-baaix dorngh norm nzueic nyei norm naaiv daaih zuqc fin-saeng hnyouv longx nyei mv bei. Mv gengh maaih Tin-Hungh nyei fai ni? Aengx mingh, zungv nqaeqv duqv i norm leiz-baaix aengx seix mingh aqv. Ga'naaiv duqv norm jiu-baang nyei mienh aeqv, fin-saeng hnyouv longx. Mingh taux daaih aengx mangc jienv daaih aengx hemx yie aqv. Aengx hemx yietc donx nziouv mv nzunc hnangv yietc hlaax mv mingh loh. Yesu nyei waac daav dueiv, daav dueiv weic zuqc dueiv camv haic. Ziex nyungc dueiv nyei, Saadaan nyei dueiv za'zaengx nzoih nzengc, nyakc nyakv nyei, nyunc bun daav weic zuqc mbuo mv hiuv duqv maaih Tin-Hungh, maiv sienx Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei waac ni. Yie hoqc Ging-Sou 11 hlaax nyei mv sienx naaiv. Yie gorngv naaic yangh yinh fiev daaih nduov mienh aqv. Maiv zien aqv. Yie gorngv naaic mv zien nyei jauv aqv. Hemx liuz lauh lauh aengx mingh nzunc oix nyanc loz-aanx hnaangx hnangv lorqc. Aengx mingh naaiv norm dorngx yie sin lorh maaih duqv loz-aanx hnaangx nyanc. ของฟรี naaiv dauh yaac oix nyei, mv baac zuqc diev jienv deix nyei bun ninh hemx. Hemx liuz mbuo duqv nyanc loz-aanx aqv, duqv nyanc loz-aanx hnaangx aqv. Yie gorngv bun mbuo, bun mbuo buatc duqv mengh gorngv daav dueiv naaic hnangv haaix nor. Meih yiem zuqc wuov Ging-Sou hemx nyei dorngx ninh zeiz hemx aqv maah. Meih mv oix ninh hemx, meih cuotv wuov saa. Meih zuqc cuotv wuov norm dorngx, Ging-Sou maiv hemx aqv. Meih nzengc hemx maiv baauh ndortv, meih caux yiem jienv maiv baauh gorn, maiv baauh ndortv za'gengh mborqv zuqc mbuo naaiv maah. Mbuo simv go go nyei ninh hnangv nor mborqv duqv zuqc. Meih zoux duqv horpc nyei Ging-Sou hnangv nor hemx meih. Ziouv Yesu nyei waac benx daav dueiv zorc mbuo, bun mbuo nzueic, ei Tin-Hungh nyei za'eix nzueic, ei Tin-Hungh nyei za'eix ziangh, yiem Tin-Hungh nyei za'eix gu'nyuoz naaic gauh longx jiex. Mv baac mbuo zoux m'normh hoz jiex nyei mienh daaih sienx kaux Yesu mbuo m'daaih hnangv loz wuov, longc mbuo nyei maengc la'guaih longc hnangv. Mbuo gorngv la'guaih longc wuov joux waac, maiv hnamv taux gorngv oix zoux bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Mbuo la'guaih longc hnangv, Tin-Hungh cingx daaih zanc-zanc daav dueiv. Haaix norm dorngx maiv horpc, Ging-Sou gorngv wuov cingx daaih gorngv zuqc mbuo, weic mbuo yiem zuqc Ging-Sou gorngv wuov norm dorngx, weic zuqc mbuo yiem zuqc Ging-Sou hemx wuov norm dorngx. Gorngv wuov norm dorngx Ging-Sou mborqv njiec wuov, meih mv simv naaic daaih m'nqorngv borqv daaih mborqv zuqc meih m'nqorngv aqv. Ging-Sou hemx haaix norm dorngx meih mv dungx yiem wuov, ninh daaih mv hemx aqv. Yie oix mbuox วิธี mbuo. Nqa'haav hoqc bun Ging-Sou zorc, zorc lauh gau, zorc jienv mingh, ndorpc ndorpc lorqc lorqc, sortv jienv wuom-mueic mingh, bun Ging-Sou zuiz zaqv zaqv goix goix, daav dueiv. Taux ih zanc mv baac caux maaih dueiv nyei, mv baac yie cuotv mbuo mv dungx bun ninh ndaauv, soux gaanv deix daav. Eix leiz se mbuo zoux dorngc gaanv deix nyiemc zuiz, gaanv deix zoux horpc. Mbuo zanc-zanc goux jienv mbuo nyei ziangh maengc hnangv nor. Wuonh kuon mv dunh yunh lorqc, caux maaih dueiv zanc-zanc baetv cuotv baetv cuotv nyei. Saadaan cunv ninh nyei nyorx daaih mbuo nzunc baav la'kuqv mingh hopv mv bei lorqc. Hopv ninh daaih zuangv ninh naaiv nyei, yietv zuangv Saadaan dueiv cuotv naaiv nyei. Zuangv Yesu naaiv mv maaih haaix nyungc dueiv zuqc daav lorqc. Jiex daaih mbuo hnangv haaix nor, mbuo oix bieqc hepc wuov dauh gaengh fai? Jangv naaic mv zuqc hoqc lorqc. Jangv wuov dauh gaengh mbuo cuotv seix daaih mbuo daaih yangh jienv taux ih zanc aqv, mbiaangc gau ndongc wuov hnangv, jungh jienv mingh. Mbiauh daic naaic aqv, wuom torngx jienv mingh, ninh mv haih mingh wuov wuom-gorn wuov bung wuom-nyuonh. Mbiauh nangh nor mv gunv wuom ndongc haaix beqv mv baac ninh daaih futv-futv nyei mingh wuom-nyuonh wuov bung duqv weic zuqc ninh maaih maengc. Mbuo Giduc mienh mv baac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo nyei maengc, mbuo daaih mv maaih yietc liuz nyei maengc nyei mienh nor, mbuo maiv haih doix-dekc maiv horpc nyei jauv. Janx-Taiv waac gorngv กระแสสังคม. Naaiv gitv lungh ndiev naaiv seix gau, torngx mbuo nyei maengc, torngx bun mbuo leih go Tin-Hungh, bun mbuo zuangv Saadaan camv jienv faaux. Henv gau, baeng mbuo, ziex nyungc nyei baeng mbuo. Mv baac se gorngv mbuo maaih yietc liuz nyei maengc nyei mienh yaac bun Ziouv Yesu dorh mbuo nyei maengc, yaac nyunc daav mbuo nyei dueiv zoux horpc nor, mbuo maaih qaqv haih borngz maiv horpc nyei jauv, maaih qaqv haih guangc dongh wuov maiv horpc Tin-Hungh nyei eix nyei nyungc-nyungc jauv duqv, weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu bun qaqv mbuo. Mbuo baaux diuh nzung gaax, baaux gorx-youz dorc nziex. Yie oix naaic gaax meih, yietc bung se tin-dorngh, yietc bung se deic nyuoqc, siouc kouv fai orn-lorqc, i bung zungv yietc liuz nyei, ziangh seix jiex seix i diuh jauv-louc, meih oix yangh haaix diuh mingh? Haih baaux nyei orqc, yietc i buo. Gorx-youz dorh nziex yie oix naaiv gaax meih, yietv bun se tin-dorngh, yietv bun se deic nyuoqc, siouv kouv fai orn-lorqc, i bun zungv yietc liuz nyei, ziangh seix jiex seix, i diuh jauv-louc, meih yangh haaix diuh mingh? Mbuo hiuv nyei fai? Nqa'haav laai nzuqc zunv nyei waac se dongh naaiv. Yiem Aa^ndam Haawaa zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo caux Tin-Hungh naaic gaatv dangx mi'aqv. Baamh mienh daav za'eix oix mingh tin-dorngh mv baac mv maaih jauv aqv. Biou gong-daqv zoux longx weic duqv mingh tin-dorngh taux ninh guei seix nyei ziangh hoc hnangv haaix nor, da'gangx njiec ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Tin-Hungh cingx daaih ei jienv ninh nyei za'eix bun Njoux Ziouv Yesu daaih daic div mbuo. Ziouv Yesu daaih koi hepc nyei gaengh weic bun mbuo yangh hepc nyei gaengh mingh duqv taux ninh oix zuqc siev maengc weic mbuo, benx hnangv jouh nor, jaax bun mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh. Mbuo dangx qiex nyei ziangh hoc ei Ging-Sou gorngv mbuo yiem orn-lorqc huingx. Ging-Sou mv gorngv taux yiem tin-dorngh. Mv baac tin-dorngh se aengx ganh kang ei Ging-Sou gorngv. Janx-Taiv waac heuc เมืองบรมสุขเกษม, maaih mienh waac gorngv heuc orn-lorqc huingx faan daaih. Mv baac maiv hiuv Tin-Hungh nyei mienh zuqc siou jienv naaiv แดนมรณา siouc kouv nyei dorngx, deic nyuoqc zuov jienv nyei. Taux Yesu daaih da'nyeic nzunc cingx daaih duqv mingh deic nyuoqc aqv. Tin-dorngh yaac taux wuov norm hnoi cingx duqv mingh. Mbuo yangh hepc wuov dauh gaengh nyei mienh, mbuo bieqc hepc wuov dauh gaengh aqc duqv yangh wuov diuh jauv, mbuo daic dangx qiex zanc mbuo siou jienv mbuo nyei lingh wuonh yiem naaiv orn-lorqc huingx, maaih orn-lorqc yiem naaiv zuov jienv duqv mingh caux Tin-Hungh yiem. Dongh wuov maiv muangx, oix ei ganh nyei eix ziangh wuov deix mienh, maiv maaih siang-maengc nyei mienh, dangx qiex mingh aqv, Tin-Hungh dorh mingh siou jienv yiem naaiv siouc kouv jaaix zuov jienv dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Ih zanc mbuo ganh ginv mbuo oix yangh haaix? Orv, mienh muoz-doic mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Naaiv fin-saeng duqv porv mengh Ziouv Tin-Hungh nyei jauv bun mbuo mengh nyei. Mbuo oix zuqc ginv naaiv orqc, mbuo zuqc dingc hnyouv gorngv mbuo oix yangh haaix diuh jauv mingh. Nor maaih deix gorngv, O, yie mv dingc hnyouv mingh haaix diuh jauv. Mbuo mv haih hnangv nor gorngv. Se gorngv mbuo hnangv naaiv nor hnamv nor, mbuo nyei a'leiz se mbuo mingh jangv wuov diuh jauv. Weic zuqc mbuo dauh dauh naaic mbuo yietv cuotv seix daaih naaic mbuo yangh jangv wuov diuh jauv. Hnangv fin-saeng gorngv yangh jangv wuov diuh jauv, mbuo mv zuqc hoqc yangh, mbuo cuotv seix daaih mbuo yangh aqv. Ih zanc naaic mbuo zuqc dingc hnyouv gorngv, Yie oix tiuv mingh yangh siang-jauv fai yie corc yangh loz-jauv fai? Diuh nzung fu'jueiv baac haaix dauh mbuox mbuo gorngv heuc mbuo lomh nzoih mingh tin-dorngh, tin-dorngh se njien-youh haic, gorngv, Zuangx gorx-youz aac, dingc hnyouv oc. Mbuo lomh nzoih mingh tin-dorngh oc. Mbuo lomh nzoih mingh tin-dorngh aqv. Heuc mbuo dingc hnyouv aqv. Nor weic haaix diuc nor oc, gorngv se yiem tin-dorngh wuov se gengh nyei njien-youh haic. Nor Ziouv Yesu mbuox mbuo oc, gorngv se gorngv mbuo oix mingh tin-dorngh naaic, mbuo zuqc hnangv dauh fu'jueiv, dongh faix nyei naaiv dauh fu'jueiv wuov se oc. Fu'jueiv nor ninh mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor hnamv, ninh mbuo hnangv wuov nor gorngv. Ninh mbuo maiv gorngv-baeqc. Naaiv yiem naaiv maaih deix ninh mbuo domh mienh zoux dorngc hungh jaa nyei leiz nor, ninh mbuo dorh fu'jueiv mingh naaic waac zien nyei jauv cuotv daaih aqv. Diuh nzung se yiem wuov Yo^han Sou 14 zaang. Naaiv oc, naaiv diuh nzung yaac mbuox mbuo gorngv heuc mbuo zuqc gaanv jienv mingh aqv. Naaiv gaanv jienv mingh Zaangc Diex nyei biauv aqv. Gaanv jienv mingh se mv zeiz a'leiz gorngv yie oix daic aqv, ih zanc naaiv yie zuov jienv daic. Nor oc, haiz maaih mienh muoz-doic gorngv ninh mbuo mingh taux wuov Jauv-Zei Guoqv jiu-baang nor, dongh wuov mienh muoz-doic dongh wuov duqv 60 hnyangx wuov nor, ninh mbuo gorngv, O, ih zanc yie gox aqv, yie zuov jienv daic hnangv, bun lunx nyei wuov deix mienh zoux jiu-baang nyei gong aqv. Nor hnangv naaiv maiv zeiz oc, mienh muoz-doic. Mbuo gunv gox nor, mbuo zuqc gunv hnamv gorngv mbuo nyei ziangh hoc zoqc jienv njiec aqv. Mbuo zuqc hnangv haaix nor fu-sux Ziouv, oix zuqc hnangv haaix nor muangx longx Ziouv, hnangv haaix nor longc mbuo nyei maengc mbenc ziangx mbuo nyei maengc mingh buangh Ziouv. Nor fin-saeng die, mbuo hiuv duqv fin-saeng die ninh duqv 90 lengh hnyangx aqv, mv baac buatc ninh gengh nyei hnoi-hnoi ninh hnamv jienv zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Ninh zoux zoux ziex nyungc nyei, ninh mv maaih qaqv tiux mingh zunh kuv fienx aqv, mv baac ninh yiem ninh biauv fiev nzaangc fiev fienx mingh orn mienh muoz-doic nyei hnyouv. Naaiv oc, mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc zuotc naaiv fin-saeng nyei nyungc zeiv. Oc, mbuo mingh tin-dorngh nor, gaanv jienv mingh Zaangc Diex nyei biauv se mienh a'leiz mbuo zuqc gaanv jienv mbenc ziangx mbuo nyei maengc oc. Nor mbuo mingh nyei ziangh hoc mbuo mv zuqc gamh nziex diuh jauv. Naaiv oc, naaiv nzung mbuox mbuo gorngv weic zuqc Ziouv Yesu yienx jauv mbuo mingh. Ziouv Yesu gorngv, Yie se dongh wuov diuh jauv aqv. Mingh tin-dorngh wuov diuh jauv hnangv naaiv nyei a'leiz oc. Mbuo gan Ziouv Yesu, mbuo mingh tin-dorngh naaic mbuo mv zuqc nzauh. Mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo gorngv hnangv haaix nor mingh, maaih Ziouv yienx jienv jauv mbuo mingh. Mbuo mv zuqc gamh nziex gorngv mbuo mingh dorngc jauv. Catholic dongh wuov sienx Maa^li, Yesu nyei maa wuov naaic, ninh mbuo sienx gorngv dongh wuov mienh daic mingh, ninh mbuo nyei lingh wuonh corc gaengh duqv mingh tin-dorngh. Ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo zuqc daux gaux weic dongh wuov ninh mbuo nyei muoz-doic daic mingh wuov, bun ninh mbuo haih mingh duqv horpc wuov tin-dorngh nyei jauv. Oc, mienh muoz-doic, mv baac mbuo mv hnangv nor sienx. Mbuo se gorngv mbuo daic mingh naaic, zaih jiex ndaangc aqv. Mbuo nyei lingh wuonh mingh yiem dongh wuov Ziouv liuc leiz wuov. Mbuo oix zuqc goiv hnyouv dongh wuov ih zanc mbuo maaih maengc jienv naaiv, fai mbuo zuqc dingc hnyouv gorngv mbuo oix ginv yangh naaiv baamh gen nyei jauv aqv, oix yangh Ziouv nyei jauv wuov, mbuo zuqc dingc hnyouv ih hnoi oc. Mbuo gunv mbuo daic mingh, mbuo nyei muoz-doic sienx Ziouv, hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei, daux gaux ndongc haaix, mv baac mbuo nyei lingh wuonh maiv haih duqv mingh caux Ziouv yiem aqv. Nor hnangv mbuo zinh ndaangc nor, mbuo yaac hnamv nzauh gorngv mbuo nyei ong-taaix daic mingh nor, mbuo zuqc dorh hnaangx bun ninh mbuo nyanc, zuqc sipv ninh mbuo. Naaiv orqc, maaih deix zuqc nzauh maiv doix, mv maaih haaix nyungc nyanc. Nor zien-zien nor mbuo yaac mv qiemx zuqc nyanc haaix nyungc aqv. Naaiv orqc, mbuo maaih Ziouv Yesu yienx mbuo nyei jauv liuz, naaiv diuh nzung gorngv jauv za'gengh maiv go mingh Zaangc Diex nyei biauv, gengh nyei peix fuc gau. Nor mbuo mingh tin-dorngh nyei jauv maiv go, mingh Zaangc Diex nyei jauv maiv go se haaix nyungc? Naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo yietv sienx Ziouv Yesu naaic, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv jiu tong, Ziouv nyei guoqv yiem jienv mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Hnangv naaiv orqc, Ziouv nyei tin-dorngh leih maiv go caux mbuo. Ih hnoi mbuo dingc hnyouv zien-zien nyei sienx Ziouv, maaih Ziouv benx mbuo Njoux Ziouv, mbuo ziouc duqv bieqc Ziouv nyei guoqv aqv. Orqc, naaiv yiem wuov tin-dorngh Zaangc Diex nyei biauv se maiv youh nzauh kungx maaih baaux nzung nyei jauv, njien-youh nyei jauv, maiv baaux wuov youh nzauh nyei nzung aqv. Mbuo duqv haiz gorngv taux tin-dorngh nyei jauv naaic maaih camv nyei. Ging-Sou yaac mbuox mbuo mi'aqv gorngv tin-dorngh se hnangv haaix nor. Orqc, mienh muoz-doic, maaih ziex norm guoqv mbuo mv duqv mingh, mv baac mbuo hiuv nyei gorngv norm guoqv hnangv haaix nor, weic zuqc maaih sou bun mbuo buatc, fai maaih ziex dauh mbuo mv duqv mingh Meiv Guoqv, mv baac mbuo haih mangc fangx, haih mangc ganh wuov Facebook, haih mangc ganh internet, mbuo se buatc gorngv naaiv norm guoqv hnangv haaix nor. Mbuo mv duqv mingh jiex tin-dorngh, mbuo maiv haih duqv buatc jiex, weic zuqc mbuo maiv haih dorh mbuo nyei norm m'zing, mbuo nyei norm sin, dongh wuov maaih zuiz buangv nzengc naaiv haih mingh tin-dorngh. Mv baac mbuo haih buatc tin-dorngh duqv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou mbuox mbuo. Oix yiem ziex diuh nzung yaac gorngv taux tin-dorngh nyei jauv. Yiem mbuo nyei baaux nzung sou, yiem Taiv deic nyei baaux nzung sou wuov, 310 wuov gorngv, tin-dorngh nyei guoqv naaic za'gengh nyei peix fuc haic, kungx maaih lungh hnoi zanc hnangv, za'gengh nyei mbuoqc horngh haic. Mbuo maiv gox maiv daic, weic zuqc mv maaih lungh muonz zanc, aengx mv saauv hnoi aqv, mv saauv hleix aqv, mv saauv hnyangx aqv. Naaiv orqc, mbuo yiem naaiv lungh ndiev naaiv mbuo saauv hnyangx saauv gox jienv mingh nor, maaih deix nzauh jienv mingh aqv, gox daaih nor maiv maaih dauh mangc mbuo, fai gox daaih maiv maaih qaqv zoux gong aqv, maaih deix yaac nzauh jienv mingh aqv. Mv baac yiem tin-dorngh nor mbuo maiv gox maiv butv baengc nor orqc, gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Liuz tin-dorngh nyei guoqv se hnangv nor longc jiem zoux daaih, jauv naaic wuoqc jiem nor aqv. Liuz gaengh yaac longc zien zou zoux daaih nor. O, mbuo hiuv nyei orqc, jiem jaaix orqc, zien zou jaaix haic. Mv baac yiem tin-dorngh naaic ndui-ndui nyei jauv zungv benx jiem. Maiv daan naaiv hnangv, gauh longc jienv njiec mbuo haih duqv buangh Ziouv hmien doix hmien, mbuo yiem wuov benx Ziouv Tin-Hungh fu'jueiv, baaux nzung ceng Ziouv, kungx maaih naaic nyitc nyei jauv hnangv. Naaiv mv zeiz la'guaih gorngv daaih hnangv orqc. Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih nyei. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh maaih, Ziouv Tin-Hungh nyei dorngx za'gengh maaih nyei. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Yie gengh nyei oix bun mbuo lomh nzoih nyei mingh wuov Ziouv Zaangc Diex nyei biauv. Gorngv mbuo ginv mingh naaic nor, mbuo oix lomh nzoih buangh doic yiem wuov, weic zuqc yie ginv mingh mi'aqv orqc. Naaiv hnangv naaiv oix yie zuov jienv oix buangh mienh muoz-doic yiem wuov Zaangc Diex nyei biauv. Se orqc, laengz zingh meih mbuo haih lomh nzoih nyei muangx Ziouv nyei waac yiem naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo gengh nyei ei jienv Ziouv nyei waac zaux oc. Tin-dorngh se peix fuqv nyei dorngx, se kungx lungh hnoi zanc hnangv. Yietc zungv se peix fuqv nyei sic, fungx-fungx yaac fih mbaengx fih njiec. Tin-Hungh tengx sortv nqaiv wuom-mueic, maiv maaih gox yaac maiv maaih daic. Tin-dorngh maiv maaih hnoi, maiv maaih hnyangx, maaih zeiv corc maaih lungh muonz zanc. Tin-dorngh guoqv biei bungv fih njiec, jauv se longc jiem dinc daaih. Gaengh se longc zien zouv zorngh jienv, ziouc maaih maaih lungh muonz zanc aqv. Tin-Hungh tengx sortv nqaiv wuom-mueic, maiv maaih gox yaac maiv maaih daic. Tin-dorngh maiv maaih hnoi, maiv maaih hnyangx, maaih zeiv corc maaih lungh muonz zanc. Siang-maengc wuom Tin-Hungh bun cuotv, liouc yiem ndaamv-zingh nzueic haic. Zingh gaengh koiv jienv maiv maaih guon, gengh maaih aengx maaih lungh muonz zanc. Tin-Hungh tengx sortv nqaiv wuom-mueic, maiv maaih gox yaac maiv maaih daic. Tin-dorngh maiv maaih hnoi, maiv maaih hnyangx, maaih zeiv corc maaih lungh muonz zanc. Maaih qiemx zuqc mba'hnoi nyei njang, ziouc Yesu ganh dongh njang, se dongh Njoux Ziouv nyei njang-laangc. Lungh muonz zanc ziouc jiex nzengc mi'aqv. Tin-Hungh tengx sortv nqaiv wuom-mueic, maiv maaih gox yaac maiv maaih daic. Tin-dorngh maiv maaih hnoi, maiv maaih hnyangx, maaih zeiv corc maaih lungh muonz.